ich'el ta muk' to ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Xu' ya ta lugar, amados hermanos, pueden tomar su lugar. Gloria sea al Señor. Qué bendición, kermanotak, ay ja'al, aunque ay ajch'al, pero wokoyal Dios yu'un. Ay lugares te banti mayukix te ja'ale, mayukix ja' yu'un ya stuun te ants winik, pero te jo'otike, amado hermano, wokoyal Dios, ay ja', ay ja'al, ya stsob sba. Así es que mayuk wokol ya ka'iytik, wokol ya jtatik Dios yu'un, amado hermano. Es una bendición que el Señor nos está bendiciendo con lluvia. Hay partes de nuestra República Mexicana que no tienen agua. Ellos quisieran que lloviera como lo que está lloviendo aquí en nuestra zona, pero pues bueno, el Señor sabe lo que está haciendo. Entonces, dejémonos de estarnos quejando, disfrutemos que el Señor aún nos está bendiciendo con esta lluvia, porque pues, amado hermano, para los agricultores de bendición, y para nosotros, porque pues se junta más el agüita y seguimos echándonos un buen baño, una buena agua fresca y todo lo demás. Bueno, Dios es bueno. Amén. Pero ese no es el tema, mejor nos metamos a lo que nos corresponde, que hoy estamos de fiesta. Ayotik ta pas k'in, kermanotak, yakon ta ya'iyel te naxe o ta sna'el te naxe, kermanotak, te Diose lom k'uxat ta yo'tan. Lom k'uxotik ta yo'tan ta jpisiltik te bin ut'il ja' k'ajk'al ini ya yik'at o ya yalbat la' nojpijan talel ta jmesa te xchihe. Repente ya awa'iy aba te ja'ate te mayuk atuk, ya wan awa'iy aba te ja'ate te jmulawilate, ya wan awa'iy aba, amado hermano, te atukel xanix ayat, te mayuk mach'a ya sk'anat, mayuk mach'a k'uxat ta yo'tan, mayuk mach'a lek ya yilat te ja'ate. Pero te Kajwaltik ja' sakube k'inal ini, amado hermano, nok'o yalbel la' nojpijan talel ta jmesa. La' ya jk'an ya kik'at ta we'el, la' ya jk'an ya kik'at ya jokin jbajtik ta we'el uch'el, xchi te Diose. Ja' yu'un, amado hermano, tse'eluk me k'inal ya ka'iytik, bujts'anuk me k'inal ya ka'iytik, kermanotak, porque ay jun a Dios, te Dios yakat ta sk'ayojtayel, te Dios yakat ta yich'el ta muk', te Dios nok'olat ta slejel, kermanotak, lom bayel sk'uxul yo'tan ta atojol, porque kermanotak, aunque bayel jtajoj jmultik ta stojol, aunque bayel jowiyotik ja' semana ini, aunque bayel ch'ayotik, aunque bayel yajlotik, kermanotak, pero te Diose, kermanotak, kuxulat yu'un nok'ol to yak'bel oportunidad ta jtojoltik yu'un, kermanotak, te yakuk jtajtik te kolel skuenta sbajtel k'inal. La jkil te mesa te chajpanbil te naxe, tal ta ko'tan te mesa, amado hermano, te Diose la schak' ta chajpanel jun mesa, jun banquete, xchi te ta kaxlan k'ope. Pero ja' jun mesa, kermanotak, te ya kiltike, ja' yich'lanej site', tut waj y te ya'lel ts'usub te xchi te repente jich nax ya kiltik. Pero a mine, amado hermano, te spisil te binti ay li' ta mesae, lom bayel sk'oblal, lom bayel binti te ay a. Kermanotak, ja' jun banquete te yak'oj ta pasel ja' Kajwaltik ini, ma ba ya xu' yak ataj ta lejel ta mejores restaurantes, ta mejores lugares te banti ya sna'ik schajpanel te we'el uch'elile. Ma ba ya jtajtik tey, amado hermano. ¿El por qué? Porque ja' to, amado hermano, es un especial, es algo especial. Y Dios quiere y nos invita en esta mañana que en esta mesa tan especial que Él ha mandado a preparar y estableció en su palabra que lo recordáramos o que participáramos, y al participar lo estaríamos recordando el mejor regalo que un día nos los dio. Así es que, amado hermano, les recuerdo, Dios nos ama y nos invita a participar en su mesa. Dije en tseltal, esta mesa, este banquete, no lo podemos hallar en otro lado. Tal vez usted diga: "Pero hermano, si solo es una manzana, uva y pan y jugo de uva o vino", tal vez digas, "¿Cómo no voy a conseguir?". Tal vez sí, los elementos lo puedas conseguir, pero la bendición que hay aquí, amado hermano, el que el Señor ha bendecido esta mesa, ma'uk. Tal vez tú te has echado una de tus buenas uvas. ¡Ah, qué delicioso! Está bien. Pero ya estando aquí delante del Señor, estando en esta mesa que el Señor ya ha bendecido estos elementos, ma ba ya xu' ya ataj ta jun restaurante. Así es que, amado hermano, hoy ayotik ta pas k'in, una fiesta, amado hermano, para los cristianos es te ay te sch'ul smesa Kajwaltike. Amén. Ja' yu'un ay yalojix te jtatik te jalwanej yu'un Dios te bin ut'il te k'alal ya sta yorail te ya jpastik k'ine, ya sk'an te sokok spisil ko'tantik, spisiluk nix ora jich a sk'an ya xtalotik ta templo sok spujts' ko'tantik, sok spisil ko'tantik, pero aún más te k'alal ay te Santa Cena, amado hermano. Ay, qué bendición, ya xk'axon ta we'el ta smesa Kajwaltik xchihokotik. Bujts'anijuk xan más te k'inal ta ko'tantik k'alal ya kiltik te chajpanbilix te xch'ul smesa, amado hermano. Porque bayel bendición yich'oj talel tey a. Bayel binti ya jtajtik tey, amado hermano. Debemos de venir siempre. Claro, siempre debemos de venir gozosos, alegres a la casa del Señor. Pero ¿cómo, hermano? A veces tengo enfermedades, tengo padecimiento. Sí, somos humanos. Algún momento lo padecemos, algún momento atravesamos. Pero debemos de venir con gozo. Porque sabiendo que donde hemos venido, vamos a encontrarnos con alguien que ha dicho que ven a mí todos los que estáis trabajados y cargados. Entonces, aunque ma xkujchix ya awa'iy te awokolil la' sok sbujts' k'inal ta sleel te sk'op te Diose, ja' ma yaloj ta sjun la' ta jtojol, ja'at te ay awijkatse, ja'at te ayat ta mel-o'tane, ja'at te ayat ta wokole, ja'at te ay binti anecesidad la', xchi, jo'on ya jkoltayat, xchi te Diose. Entonces sok sbujts' k'inal ya sk'an ya xtalotik, aunque jun testimonio rápido, hermano. Jun k'ajk'al tulan ay jwokol ta banti ya x-a'tejon y ta la sjum sba la jka'iy te jkontrae. La jka'iy jba te jtukel xanix ayone. Ma k'an talukon ta templo porque pues ja' ta ana'oj, hermano, te k'alal ay binti ya xtal ta jtojoltike k'ux ma xkuj chu'un te k'alal abak'etaltike. Pero k'alal talotik ta templo, amado hermano, ma la jk'oponix te hermanoetike, jtukel xanix nijnonon ochel talel yu'un te jwokole. Pero te Diose la ya'bon te jp'al k'op y la ya'bon smuk'ul ko'tan. Entonces k'alal ya xtalat, aunque awokol te ya xtalate, aunque sok ya'lel asit te ya xtalat ta ya'iyel te sk'op te Diose, pero teme ya awal Kajwal, li' ayoni. Pasa te bin ya sk'an awo'tan teme xchiate, y ya me sk'oponat. Y teme la ya'bat jp'al k'op te Diose, ya me sutbij ta sbujts' k'inal te awokole. Por eso digo, Dios es bueno. Amado hermano, cuando uno padezca, cuando uno esté en situaciones difíciles, amado hermano, hagamos el esfuerzo en venir a la casa del Señor. No nos quedemos en casa, porque creemos que aquí en este lugar, amado hermano, el Señor nos ha de dar una palabra para que ese padecimiento que usted tiene, para que todos los problemas que usted está atravesando, cuando el Señor te dé una palabra, todo eso se convierta en gozo y pueda salir: Dios es bueno. Al Dios en quien creo sí existe. Yo ya lo comprobé, hermano, una vez más. Ya en su momento le platicaremos, pero ahorita solo le recuerdo que Dios nos invita a su mesa y nos lo recuerda que un día nos dio el mejor regalo, que ofrendó su Hijo todo por amor a nosotros, amado hermano. Ja' yu'un jich ya yal te stema ja' sakubel k'inal ini, xch'ul smesa Kajwaltik te xchije. Ja' jun smesa te yak'oj ta chajpanel Kajwaltik, yu'un spisil te mach'a ya sk'ane, ya stsak, ya yuch' te copae, y ya swe' te waje. Jich ya yal majtanil yu'un jtatik Dios. Ja' jun majtanil te la yak' jilel te jtatik Dios ta jich tiempo, te la yak' ta lajel ta cruz te snich'ane. ¿Bi yu'un te la yak' ta milel te snich'ane? Yu'un jich yak ata pasbel perdón yu'un a te amule. Pero la yal jilel te Kajwaltike: Pasulanajik me, xchi te Kajwaltike. Y k'alal yak apasulanik, xchi, jich me yak ana'onik a te jun k'ajk'al la jkak' jba entregar yu'un awu'unik, xchi te Kajwaltik Jesús. Ja' yu'un jich, kermanotak, yo'tik ya jpastik recordar te ay mach'a lajem yu'un ku'untike, amado hermano. Te ay mach'a la yak' sba entregar yu'un sk'uxulotik ta yo'tane, kermanotak. La jkalix, en este banquete está repleto de bendiciones. ¿Cuántos están enfermos? No hay ni uno. Gloria a Dios. Pero si hay alguno enfermo y por miedo o por pena no dijo, aquí está el Señor, tiene preparado su banquete. Y a través de ese mega banquete, amado hermano, puedes encontrar tu sanidad si crees en el Señor. ¿Alguien se siente débil? Pues en esta mesa, amado hermano, uno de los beneficios de participar en esta santa cena es que el Señor te renovará tus fuerzas. Alguien, amado hermano, se siente triste. Ahora tenemos este mega banquete, hermanos. Participemos en la mesa del Señor y al participar, has cambiado, como dice el canto. Aunque ma xkuchix te amel-o'tane, pero nojpijan talel ta smesa te Kajwaltik k'alal ya yich' pukel. Y ya me sutp'ij ta sbujts' k'inal te awokole, kermanotak. Ja' yu'un nojel ta bendición. ¿Qué más puedes o qué más tienes, hermano? ¿Qué más estás padeciendo ahora, hermano? Nojpijan talel ta smesa te Kajwaltike. Nojpijan talel ta stojol te Kajwaltike, y jich yak amulanbey te yutsilale, yak apas disfrutar te bendición te schajpanel jilel te jtatik Diose, amado hermano. Ta Primera de Corintios capítulo 11, verso 23, ya kiltik bahel te sk'op te Diose, Diosuk me ya skoltayotik ta sna'beyel skuentahil. Ja' yu'un jich, amado hermano, desde ya ya kaltik, ma mayuk mach'a te ya yal: "No soy digno de participar en esta mesa", te xchiate. Ma me xawal ta awe: "Te jo'one, te jmulawil winikone, te ma xtojobone, ma wan ba ya jtsak ja' smesa Kajwaltik ini", repente ay xchiotik. Amado hermano, te pukujel lom astuto. El enemigo es tan astuto que si tú caíste, si hiciste algo, dijiste algo, amado hermano, que sabes que está mal, el enemigo en estos momentos seguramente te estará: "No te vayas a olvidar que hiciste tales cosas y que no eres digno de pasar en esta mesa", xchi me te pukuje. Porque el enemigo, amado hermano, te pone, te exhibe cosas atractivas para ti, que sabe que si lo haces es contra o es pecado. Y cuando ya hayas caído, amado hermano, el mismo enemigo que te empujó a hacer, te va a empezar a decir: "No te olvides de lo que has hecho. No te olvides que tomaste. No te olvides que tocaste. No te olvides de lo que miraste". Ahí solo pasan los que son. El enemigo es así. Pero hoy vamos a ver lo que dice la escritura, kermanotak. Bin ya yalbotik te sjun te Diose. Como la jkich' ta stojol Kajwaltik te bin la jka'beyex anopik, xchi te apóstol Pablo ta jich tiempo yak sk'opon bel te iglesia yu'un te Corinto. La jkich' ta stojol Kajwaltik te bin la jka'beyex anopik, xchi. Te Kajwaltik Jesús ta ajk'abal te ak'ot ta k'abal la stsak te pan, k'alal la yalbe wokol Dios yu'un, la xet', jich la yal: Tsakajik, we'anik, ja' jbak'etal ini te ak'bil ta akuentaik, pasajik ini skuenta jna'ojibal, xchi te Kajwaltike. Ay awa'iy bi xchi te Kajwaltik Jesús, amado hermano, te k'alal ya x-ochix ta k'abal o ya x-ak'otix ta k'abal yu'un a te mach'a jich tuun bots kuxlejal ya yal. Y ta banti 23 jich ya yal: Porque yo recibí del Señor lo mismo que os he enseñado, que el Señor Jesús, la noche en que fue entregado, tomó pan y después de dar gracias, lo partió y dijo: "Este es mi cuerpo que es para vosotros, haced esto en memoria de mí", xchi. Jich la yalbon, jich la yak' ta nopel o la ya'bon te Kajwaltike, xchi te apóstol Pablo ta stojol te iglesia yu'un te Corinto, te xchie. Te k'alal ya x-ak'otix ta k'abal yu'un a te Kajwaltike o ya x-ochix ta tsakel a, ya x-ochix ta wokoltesel yu'un stojbelat a te amul te Kajwaltike, la stsak te waje o te pane, la xet', xchi. K'alal laj yalbe wokol a, la xet' te pane: Tsakajik, we'anik, y te jayeb vuelta yak apasullanike, jich me yak ana'ulanonik a, xchi te Kajwaltike. Pero bayel bin ya jtajtik ta nopel tey, amado hermano, porque li' nix ta mismo versículo ya ya'botik kiltik te k'alal ya xwe' x-uch'otike ya sk'an primero ya kalbeltik wokol, porque jich ya yal aquí en este versículo, amado hermano, nos enseña muchas cosas, pero una de ellas no es el tema tal vez, pero podemos observar rápidamente. Después de haber dado gracia, partió el pan. Pero nosotros como iglesias, ¿cómo estamos? Bin yak apas te k'alal ya xjujkajat ta mesae, o bin ya jpastik te k'alal ya xjujkajotik ta mesa? Directo, hermano. Ay yakotikix ta we'el a, o ojlil ayix a te ach'in platoe. Ma la jkalbe wokol Dios, xchihotik. Pero ay kiltik li' ta versículo, najil ya yalbe wokol y patil la xet' te waje, te xchihe. Pero ma ja'uk tema. Ja'nax como jun observación te bin te bayel la jtajtik lok'el te ta versículoe. La stsak te waje, k'alal laj yalbe wokol a la xet', xchi. Primero yalel wokol ta stojol te Diose. Ah, pero hermano, es que tut chenek' y tut ats'am sok waj. ¿Qué importa, hermano? Jalbeya wokol te Diose. Es que la jk'an ti'bal, pero como mayuk, ja' ma xkalbe wokol Dios yu'un y na'a me te bin ya yal te sjun te Diose. Te mach'a ya sna'el wokol te k'alal binti pek'el to o jxuj to a te ay bi a'bile, k'axem to me ya x-a'bot yu'un a te Diose, te xchi. Pero teme wol ti'bal yak awe' y ma ya na' yalel wokole, obol me aba, porque ya me sta yorel ya awich' pojbeyel te ati'bale. Pero te sujtotik te ta tema yu'une, kermanotak, ya yal te sk'op te Diose: Laj yalbe wokol a, la xet' te waje y la spuktiklan. Tsakaik, we'anik, ja' jbak'etal ini te ak'bil ta akuentaik, pasajik ini skuenta sna'ojibal, xchi. Pero ta Primera de Corintios capítulo 11, 25 k'alal ta 26, jich ya yal: Ja'nix jich k'alal laj yo'tanik ta we'el, te xchihe. La stsak te kopa, jich laj yal: Ja' kopa ini ja' te yach'il chapbil k'op skuenta jch'ich'el. Jich me xapasik te jujun buelta yak awuch'ik skuenta jna'ojibal, xchi te Kajwaltike. Laj yalbe wokol yu'un a te, laj yalbe wokol a, perdón. La stsak waj, la xet' y la swe'ik. K'alal laj yo'tanik ta we'el, xchi te sk'op te Diose, la stsak te kopae, la yalbe bin sk'oblal te kopae. Ay bayel buelta ka'yejtikix, kermanotak, ja' kopa ini ja' señail sch'ich'el te Cristo, te xchihe. Pero ya kiltik li' ta versículo ini ya yalbotik te bit'il ja' kopa ini ja' te, o bit'il kaltik ja' te yach'il chapbil k'op, xchi. Entonces, kermanotak, ay yach'il chapbil k'op a te ta ya'lel ts'usub, te ay ta ch'in kopa ya awile, kermanotak. Skuenta jch'ich'el jich me xapasik, bin ya yal, ja' kopa ini ja' te yach'il chapbil k'op skuenta jch'ich'el, jich me xapasik te jujun buelta yak awuch'ik skuenta jna'ojibal, xchi. Ja' yu'un te jujun buelta te yak awe'ik te pan sok te yak awuch'ik te bin ay ta kopa ini, ja' yak apukik ta jalel te cham te Kajwaltik, ja' to k'alal ya xcha'tal xan, te xchihe. Awa'iy a, kermanotak. Ma ba tojoluk te ya jtsaktik te ch'in waj, ya jwe'tik, ya kuxtik te ch'in kopa, ma'uk. Sino que ya la jpuktik ta jalel tey a, kermanotak, te bin ut'il jun k'ajk'al cham te Kajwaltik yu'un sk'uxulotik ta yo'tane. Jun recordatorio, jun fiesta, jun pas k'in te ya jpastik te k'alal ya xnojpotik te ta mesa, amado hermano. Ja' yu'un bin ut'il ya sk'an ya xtalat te k'alal ay te smesa Kajwaltike. Ya ka'beyex jun pregunta o ya ka'be jbatik jun pregunta. Bin ut'il ya xbojotik, amado hermano, te k'alal ik'botik ta pas k'ine? Ay mach'a yik'ex ta pas k'in? Kermanotak, ay mach'a yik'ex ta pas k'in? Ah, pero como ¿alguna vez, amados hermanos, han sido invitados en alguna fiesta? Ninguno, ¿va? Hijo, lo bueno es que no les gusta la fiesta. Yo pensaba hacer fiesta en estos días, pero como dije, no contestó, ni uno está invitado entonces. Solo el pastor y la pastora. Para la bendición, pues. Broma, hermanos. Pero siempre en algún momento hemos sido invitados en alguna fiesta. Y cuando nos vamos en alguna fiesta, ¿cómo vamos, cómo nos preparamos para ir? Ah, ya la xboon ta pas k'in. Ma jk'an, pero ya xboon. Xchiat bal te k'alal ya awich' ik'el ta pas k'ine? ¿Cómo te pones? Ay, que estoy invitado en una fiesta, no quería ir, pero bueno, solo para que no se enoje la hermana o el hermano, voy a ir. ¿Así va usted? Yo pongo lo mejor que tengo en mi ropero, ¿va? Se pone uno murush, colocho, pues. Y las hermanas con las pincitas ahí para ajustar y desajustar lo que tengan que acomodar. Y la cremita y todo lo demás. Así somos, amado hermano. Jichotik te k'alal ya xbojotik te ta jun pas k'in te la awich'ix ik'ele, yak ach'al aba, yak achajpan aba, yak ates bahel te awal ajole, yak alap bahel te banti tut lek te awal ak'u'e, bi yu'un como ya xbaat ta pas. Entonces te k'alal ya xtalotik ta stojol te ta smesa Kajwaltik ya yal, ja' yu'un te jujun buelta te yak awe'ik te pan sok te yak awuch'ik te bin ay ta kopa ini, ja' yak apukik ta jalel te cham te Kajwaltik, ja' to k'alal ya xcha'tal xan, xchi te sk'op te Diose. Ay, amado hermano, jujun buelta ya xtalotik ta banquete, awa'iy jun banquete, amado hermano. Te ma mach'auk nax a te ya xjujtsaj ta yojlil te mesa ja' te Kajwaltike. Te ma mach'auk nax winik ants te ya xtal ya sjokinat ta we'el a te ta muk'ul banquete te la yak' ta chajpanel, ja' te snich'an te Dios te jun k'ajk'al la yak' sba entregar yu'un sk'uxulotik ta yo'tan. Amado hermano, yo no sé cómo te sientas, pero cierra por un momento tus ojitos y echa a andar tu imaginación. Que en esta mesa está sentado el Hijo del Rey de Reyes. Y ese Hijo del Rey de Reyes que un día entregó su vida en la cruz por amor hacia nosotros, nos llama en estos momentos: "Vengan, hijos, pasen a la mesa". No es cualquier persona, es el Hijo del Rey de Reyes, el que un día, amado hermano, se ofrendó por amor a ti. Y te invita: "Ven, quiero compartir contigo este pan, quiero compartir contigo esta copa, pero este pan representa mi cuerpo y esta copa representa el nuevo pacto", te dice en estos momentos. ¿Cómo te sentirías tú? "Pues yo soy pecador, Señor". "Sí, pero a mí me nace invitarte hoy, ven". Porque recuérdate, amado hermano, la Santa Cena es bien hermoso, ya nos enseñaron el significado. Ja' jun juicio yu'un te ch'ul Espíritu Santo te k'alal ya xk'axat talel ta stsakel te Santa Cena. Y el que te mach'a ma ba ya sk'an ya xk'ax o ya stsak ja' Santa Cena ini, kermanotak, teme way sbak'etal ta jts'in o tal te Kajwaltik ta jts'in, amado hermano, ma ba ya xk'ax yu'un te examen te banti ya kich'tik ich'el ta k'op ta bima yu'un Cristo. Porque na, amado hermano, te ay un examen yu'un Dios Tatil, Nich'anil, ch'ul Espíritu Santo. Te k'alal ya awich' ik' bahel, ya yich' jachel bahel te iglesia yu'un Dios, amado hermano, spisil te mach'a la yal ta ye ya kik'at ta ko'tan, como ajwalilat ku'un te xchijate, o ya jpasat recibir como ajwalil ku'un te xchijate, ya la awich' ich'e bahel, hermano, ya xbahat ta ich'el ta k'op ta banti jun tokal te bima de Cristo te xchije. Y tela ya awich' ich'el ta k'op, amado hermano, pero teme ma ba la atsak te li' to ayat ta sba te balumilal, ja' juicio yu'un te ch'ul Espíritu ini, kermanotak, ma la me ba ya xbaht k'axuk ku'untik te ich'el ta k'op yu'un te ta bima. Ma la me ba ya xbookotik a te ta nujpunel te ka'ibeyetik sk'oblal te yaloj ta sjun te Diose. Ay yu'un bayel sk'oblal, amado hermano. Bayel sk'oblal, kermanotak. Examen te ya ya'botik ta ora ini ja' te ch'ul Espíritu. La'. Pero antes que yak atsak, taja ta nopel, taja jol, xchi, ta awo'tan banti jowiyemat. Ay to oportunidad ku'untik, taja ta nopel banti ch'ayat, banti jowiyat. Por eso ya yal te sjun te Dios: "Examínese cada uno a sí mismo". No te está diciendo: "Si tú pecaste, no vengas. Si tú caíste, no quiero que te acerques", ma ba xchi te Diose, sino que te da nuestro lenguaje chance hoy. Examínate. Pasa ba analizar bit'il ayat. Albeya te jtatik Diose: Kajwal, jowiyemon, la jta jmul, yajlon, juxp'ijon, lajon ta lo'loyel, lajon ta tsalel. Porque, amado hermano, muchas veces ya jpastik porque sujbilat, ay mach'a la sujat, ay mach'a la stsulk'inat, ay mach'a la yak' ton ta abe y la k'ohchin awok, nun to k'ohat te la ana' xan yajlatix. Pero ja' te contra te la ya'bat te tone. Pero te Diose nok'o yalbel ta ora ini: "Vengan, examínese cada uno a sí mismo", te xchie. Y cuando lo haces, ya no serás juzgado, xchi te sk'op te Diose. Ya no serás juzgado, xchi te sk'op te Diose. Ahorita ya kiltik jun versículo, amado hermano, banti ya yalbotik sk'oblal. Ay yu'un te bayel sk'oblal te jo'otik nix ya jpas, ya xnojpijotik ta stojol te Diose, kermanotak, y ya jpastik analizar, ya recordar te jmultike, amado hermano. Ta Jeremías capítulo 31, verso 31 y 32, ya yal: Ya xtal sk'ajk'alel, xchi te Jehová, te ya jpas yach'il chapbil k'op. Ay awa'iy te copa te la yal ta banti Primera de Corintios, la yalbe te ja' te copa ini ja' swenta te chapbil k'op te xchie. Pero ts'ijbabil jilel ta stiempoil te Jeremías, jich ya yal te ya jpas yach'il chapbil k'op sok te sna Israel, te sna Judá. Ma jichuk te bin ut'il chapbil k'op la jpas sok te sme' statik k'alal la jnit lok'el ta sk'abik ta sk'inal Egipto, como la skanantaybonik te chapbil k'op ku'un, aunque ja' smamalal k'ojon, xchi te Jehovae. Ts'ijbabilix jilel ta jich tiempo, kermanotak, te jun k'ajk'al te pueblo yu'un Dios ya la yich' pasel jun chapbil k'op yu'un te Kajwaltike, y ja' te k'alal la yak' sba entregar laj ta cruz yu'un sk'uxulotik ta yo'tan y yo'tik ya jpastik recordar. A mi amado hermano, ¿cuántos quieren ir a las bodas del Cordero? Ya se acercan. Pero parte del proceso tenemos que pasar en esta mesa. Pero nos da una observación. Nos pide algo. No lo tomes a la ligera. Examínate desde ya, ahorita que nok'olotik ta yalel sk'op Dios, examínese. Yak awa'iybel te sk'op Diose, pero k'ambeya me te Diose: Kajwal, a'bojon a banti jowiyon, banti ch'ayon, banti jtaoj jmul, ak'a me jna'. Porque es necesario, amado hermano. Ya kiltik xan te ta Jeremías 31, 33 k'alal ta 34, jich ay te chapbil k'op te ya jpas sok te sna Israel ta patil bahel, xchi te Jehová. Ya kak' ta sjolik te ley ku'un sok ya jts'ijbabe ta yo'tanik. Jo'on Dioson yu'unik ya xk'ojon, sok pueblo ku'un ya xk'ojtik. Mayukix mach'a ya snoptes te spat xujk, mayukix mach'a ya ya'be snop te yermano te jich ya yal: Na'beya sba te Jehová, te xchije. Como spisilik ya me sna'onik, ya me sna'bonik jba muk' bik'it, xchi te Jehová. Como ya jpasbe perdón yu'un te schopolilik sok ma ba ya jna'beyix xan te smulike, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ya kiltik te lom t'ujbil te bin ya yalbotik te sk'op te Diose, pero yu'un pajal ya xk'ot ta ko'tantik, amado hermano, ya kil bahel ta ora nax ta kaxlan k'op, ya yal ta 31, 31 k'alal ta, perdón, 31, 33 k'alal ta 34, ya kil bahel jich ya yal. Porque este es el pacto que haré con la casa de Israel después de aquellos días, declara el Señor. Pondré mi ley dentro de ellos y sobre sus corazones la escribiré, y yo seré su Dios y ellos serán mi pueblo, te xchi. Ay awa'iy. Te jun chapbil k'op xchi te Diose. Te banti ya kal, jo'on me Dios, Dios ya xk'ojon yu'unik xchi, y ja' me pueblo ku'un xchi. Entonces ma jna' mach'a k'opojon sok, no sé con quién hablé. Pero el asunto es de que si alguien se mete contra ti, se metió contra el que te invita en esta mañana a cenar. ¿Me escucho? Teme ay mach'a ya sjach sk'ab ta atojol yu'un ya sk'an ya yuts'inat, amado hermano, ya yal jilel ta Jeremías, ya yal te chapbil k'op te ya jpas ta stojol te ame' atatike, ja' me ini te xchie, te bin ut'il ja' Dioson awu'unik xchi, y ja' me puebloex ku'un xchi. Y teme jich nok'o yalbel te Diose, amado hermano, spisil te ja' contra te ya sjach sba ta atojol, ta atojol ja'at, awi'nam, awal anich'nab, pero teme yak alejbel te Diose y yak apas participar te ta sch'ul smesa, entonces te acontrae ja' me la sjach sba ta stojol te Dios awu'une. Y ma me mach'ajuk nax a, amado hermano. Ma me mach'ajuk nax a, ja' me te Dios te spisil ya xu' yu'une. Ja' yu'un iche, amado hermano, muk'ubuk k'inal ya awa'iy, muk'ubuk k'inal ya ka'iytik, ayuk sbujts' k'inal ya ka'iytik, kermanotak. Teme ay acontra ta ora ini, examínate, pero ya k'axan ta smesa Kajwaltik. Y te chapbil k'op te ay bit'il ya yale, te bit'il jo'on Dioson yu'unik ya xk'ojon sok pueblo ku'un ya xk'otik te xchie. Y k'alal jich ay, hermanos. Yo lo dije en plan de broma, pero sí es cierto. Se levantaron contra alguien que yo conozco, es un siervo. Y como, pues el siervo, pues es siervo de Dios. Y Dios se encargó. Dios se encargó. Y como es Dios, sabe lo que hará para proteger a los suyos. Ja' yu'un iche, kermanotak, ja'uk smuk'ul awo'tanik, smuk'ul ko'tantik. Mach'ayukex, mayukix mach'a ya snoptes, kil bahel, mayuk mach'a ya ya'be snop te yermano te jich ya yal, na'beya sba te Jehová te xchie. Como spisilik ya me sna'bonik jba muk' bik'it, xchi te Jehová, como ya jpasbe perdón yu'un te schopolilik sok ma ba ya jna'beyix xan te smulike, xchi. Ay awa'iy, amado hermano. Teme yak apas reconocer te amul ta stojol Dios, asakube k'inal ini, ya yal te sk'op te Diose, ma la ba yak awich'ix na'beyel. K'alal ya xk'oat ta bima yu'un te Cristo ya awich' ich'el ta k'op, aunque la apas smulil te wojchajeye, pero k'alal yak apas examinar, yak atsak a elementos ini, ya la awich' ch'aybeyel te amule. Si has cometido pecado, amado hermano, en estos días caíste, trompezaste con la misma piedra, dijera aquella. Amado hermano, dice la Biblia, examínate, habla con Dios ahora y después de examinarte, recibe, amado hermano. Y por ese pecado donde trompezaste, ya no serás juzgado, xchi. Porque k'axatix li'i. Pero teme ma la awal te amule, amado hermano, es que trompecé, así es que no recibiré la copa, no recibiré el pan, porque la misma Biblia dice, el que toma indignamente, su muerte busca, te xchie. Hermanos, peor va a ser después porque vas a ser juzgado. Y te van a decir, ¿y por qué no te ministraste allá? ¿Por qué no pasaste en esa cena? ¿Por qué no pasaste allá, pues? Y mayukix chance te ya. Hoy sí. En mi lenguaje, ay to oportunidad ku'untik, ay to chance yak yak'belotik te Kajwaltike, la', xchi, jmulawilat, la', nojpijan talel ta mesa. Ja' nax jalbon te amule y ya jpasbat perdón, k'axan we'an y ya jch'aybat awo'tan, xchi te Kajwaltike. ¿Cuántos quieren esa bendición, amado hermano? Yo sí lo quiero. Yo sí soy pecador, hermanos. No sé usted, pero yo sí soy pecador. Desde que lo que vimos hace rato, a veces de tanta hambre, ya no agradezco a Dios por el plato que está en la mesa. Y a veces me levanto, amado hermanos, vine a reaccionar, ya estoy en el trabajo, y cuando le agradecí a Dios que me dio vida durante la noche o que me guardó durante la noche. Tuve una oportunidad en estos días, hermanos, lo que no había orado en los 40 años de vida que el Señor me dio. Casi en el trayecto iba yo: "Señor, te pido misericordia, te pido que me perdones, dame tu mano, sosténme porque si tengo miedo". Ay, hermanos, no, yo sí te recomiendo que no esperes que estés en un lugar así para que le pidas perdón a Dios, sino que pongámonos a cuentas. Ya yal te ta sjun te Dios, Éxodo 24, 6, 7, te tiempo ta bael te Moisés la yak' j-olil te sch'ich'el ta muk'ul tasaetik, j-olil la stsijtzin ta skajtajib te chik'bil majtanil. Patil la stsak te libro yu'un te chapbil k'op, la yilbey ya'iy te pueblo, jich la yalik yu'un: Ya jpaskotik spisil te bin yalojix te Jehová, ya jch'uunkotik spasel, xchiik. Ta Éxodo 24:8, ja' yu'un te Moisés la stsak te ch'ich', la stsijtzin a te pueblo, jich la yal: Ja' ini ja' te ch'ich' yu'un te chapbil k'op te la spasbeyex Jehová skuenta spisil te k'opetik ini, xchi. ¿Bin la spas te puebloe? Ya jpaskotik spisil te bintik ts'ijbabile, te mandariletike, ya me jch'uunkotik, xchi te puebloe. Entonces k'alal jich la yalik, la spas baik examinar. K'alal jich la yalik, entonces te abat yu'un te Diose te xchie, la stsak te ch'ich' te ay ta tasa, la stsijtzin te xchie. Ja' yu'un te ya kiltik, amado hermano, que es necesario que antes de recibir la copa debemos de examinarnos, como dice la Escritura. Kiltik ta Éxodo. Tey to jilem, tey to ak'bil tal bin ut'il ya xju' ta pasel a. Najil yak apas reconocer te amule, te yak awal ta awe: Kajwal, koltayawon ta sch'uunel te mandariletik awu'une, y patil yak awich' abeyel te copae, kermanotak, te nojel ta bendicione. Amén. Ay te k'ayoj yakon ta sna'el te naxepe, ma la jta ta lejel. Libre ayon yu'un spisil jmul, te xchie. Pero ¿banti yak awich' ak'el ta libre, kermanotak? K'alal ya xk'axotik xan ta smesa te Kajwaltike. K'alal ya jtsaktik te waj, te ja' señail te bak'et, te k'ayem ta spasel te chopol costumbre. Y te k'alal ya kuch'tik te copa te ja' seña te ch'ich'e, sch'ich'el Cristo, te ja' chapbil k'op te ya x-ak'awan ta libre, te ya xch'ay spisil te jmultike. Ja' yu'un, amado hermano, bayel bendición. Primera de Corintios 11:28, ja' yu'un najil ak'a stsajtay yo'tan ta tulutul. Jich yak awe'ik a te pan sok yak awuch' a te binti ay ta copa, te xchie. Ta 28 en Primera de Corintios capítulo 11 nos invita a que cada uno se examine desde ahora, antes de recibir la cena del Señor. Ta 27 ja' yal: Ja' yu'un te mach'a mayuk skuentail ta yo'tan te ya swe' te pan sok te ya yuch' te bin ay ta copa ini, ja' me smul ya xk'ot ta stojol te sbak'etal sok te sch'ich'el te Kajwaltike, xchi. Ya sk'an najil yak apas aba examinar, ya sk'an najil te yak awal ta jamal te amule. Jich ya yal: Como te mach'a mayuk skuentail ta yo'tan te ya swe' sok te ya yuch' te ma ba ya sna'be skuentail te sbak'etal te Kajwaltike, ja' smul ya xk'ot te ya swe' sok te ya yuch'e, xchi te sk'op Dios. Amado hermano, ja' sakube k'inal ini. K'opontik Dios ta ko'tantik. Oremos al Señor, platiquemos con nuestro Dios hoy que nos está dando esta oportunidad. Examinémonos: Señor, tú conoces todo de mí. No digas: "No he pecado", porque caes directo por mentiroso. El que se atreve a decir que no ha pecado, ya cayó en mentira. Y la mentira es pecado. Ay, chica, hermanotak. ¿O cuántos no se enojaron esta semana? Yo sí me pegué una mi enojada porque ayer viajamos, bueno, regresé de un viaje ayer y nos dijeron, como yo fui de encargado del grupo, y me dijeron: "Ponte de acuerdo con el grupo, no quiero que te vayas tan temprano, pero ni quiero que te vayas tan tarde". Ah, bueno, grupo, a ver, ¿qué hacemos? ¿Nos vamos temprano, tarde, no tan temprano? ¿Y qué horas? Es esto y lo otro. Bueno, entonces lo hagamos en intermedio para que nadie gane. A tal hora. Y a tal hora estaban listos los demás. Y un pequeño grupo estaba enrollado todavía con su cobija a la hora que era. Me enojé. Me molesté. Y me fui a comprar una de mis empanadas y solo dolor de panza me gané. Porque estaba yo enojado. Ahí ya pequé, hermanos. Así es que si usted no sabe, no recuerda dónde has pecado, desde el simple enojo, amado hermano. La jtay jmultik ta stojol Dios te me ilinotike. Ay la aluch ta tek'el te awal ats'i'e, te awal apeche, awal atuluk'e, nun to pak' ak'ol pobre. La atay xamul abi, kermanotak. Por eso ya kawal mayuk jmul te jo'on, hermano, mayuk mach'a ya jta ta k'op, jtukel ayon ta jna, pero ta awal amise, miau, chi nun to pak' ak'ol ta baj lámina yu'un la luch ta tek'el. La atay xamul, hermanos, ja' yu'un ya yalbotik te sk'op Diose: Tsa ta aba, examínese, amado hermano, examinémonos, dice el Señor. Así es que antes de recibir los elementos, póngase sobre sus pies y vamos a orar, hermanos. Cada uno se examine a sí mismo. Ay la awa'be sk'ixnabat awal achenek' te awach'ixe y la xchik'bat. Ma ba la yil, ma la ya'be ya'lel, k'ajk' te awal achenek', ilinat yu'un. La atay xamul. Amados hermanos, los que tienen hijas, tal vez le encargaron, hija, y calentar los frijoles, y la hija, como pues estaba mirando su novela, se le olvidó los frijoles y se quemó, se le olvidó echarle agua. Te enojaste. Y hoy el Señor nos dice: examínese. Pero ven, participa en este banquete, en esta mesa. Arrebate su bendición, xchi te Diose. Ay chi, kermanotak, lom k'uxotik ta yo'tan te Kajwaltike. Lom lek yo'tan te Kajwaltike. Y amado hermano, teme ay mach'a la sta smul ta stojol te yane, ya yalbotik ta unos versículos ta banti la jkiltikix. Ya yal, ay división ta awojlilik, xchi te apóstol Pablo. Teme ya jkil ta ora nax, repente ay ya kaltik, ma ba ya spasbon afectar ay wan xchihotik, amado hermano. Pero ya kil ta banti ora nax. Pues en primer lugar, oigo que cuando os reunís como iglesia hay divisiones entre vosotros. Y en parte lo creo, xchi te apóstol Pablo. K'alal yak atsob abahik como iglesia, a veces hay división ta awojlilik, xchi. Teme ay jichotike, kermanotak, teme ay jo'otik nok'o jpasbeltik jich te wa'iye, k'ambetik perdón Dios yu'un. Y te yak ana' ya ya'bat awo'tan, ja' Dios ja' ora ini ya ya'bat apensar, ay binti la apas. Nojpijan bahel ta stojol te mach'a bi la apasbe aba soke. Pero lajukix te binti nok'olotik ta spasele. Porque apóstol Pablo la yal jilel: K'alal yak atsob abahik como iglesia, a veces ya xjajch división ta awojlilik, xchi. Pero ya yalbotik ta ajlan xan kojel: Tsajtaya me abahik, xchi. Ja' yu'un teme ya ya'beyex Dios ta awo'tanik o ta ko'tantik, ya ya'botik jna'tik te Dios te ay binti la jtut ch'ijbej jbahtik sok te yane, jk'antik perdón. Estamos en este año tan precioso. Las enseñanzas que nos están dando durante la semana es que este es el año del perdón. No solo de que te pidan perdón a ti porque te han lastimado, sino que también el que en este año el Señor te abra los ojos o te arme de valor y reconozcas si a alguien le has faltado el respeto y te acerques y le pidas el perdón. Ay, Diosuk a skoltayotik, amado hermano. Teme ay mach'a jelawenotik ta stojole, jk'ambeytik perdón. Teme ma li' aye, bueno, jpastik ta jts'in, pero jk'ambeytik perdón. Porque teme ma'uke, amado hermano, o jbahtik. Ay wichik, hermanotak, examínese a uno. Ore ahí al Señor: Padre, en el nombre de Jesús, conoces todo de mí, mi caminar, mi andar, mi pensamiento, mi todo, Señor. Tus ojos están en todo momento sobre mí. No puedo ocultarme. Y no puedo decir que no te he fallado, porque, Señor, creemos que en todo momento, día y noche, en todo lugar, en el trabajo, en el baño, en donde sea, Señor, has estado al lado de nosotros. Y confesamos que te hemos fallado de una o de otra manera. Y si alguno de nosotros, oh Dios amado, hemos lastimado a nuestros hermanos y ya no nos acordamos, te rogamos en el nombre de Jesús que nos hagas saber, Señor, en qué momento fue y con quién, Señor, para poder acercarnos y el poder pedirle el perdón, Señor. Por favor, danos esa capacidad de saber perdonar, pero también de tener ese valor de acercarnos y pedirle el perdón a quien hayamos lastimado inconscientemente. Awiche Kajwal, ya jk'antik te yak awa'botkotik jna'kotik mach'a a te la jkuts'inkotik o ay bin k'ux la ya'iy te la jpasbekotike. Repente ma ba ya jtajkotik ta ilel, pero Kajwal, ja'at xawa'bon jna'kotik. Teme ay bi la jpaskotik, la jkalkotik, o ay bi ay ta skuenta te actitud k'ux la ya'iy te yane, a'bon jna'kotik, Kajwal, te yakuk xu'konkotik snojpijel bael ta sk'anel te perdón yu'un manchuk ejchenajem ya xjil te kermanotake. Ja' wokol ya kaltik ta atojol jich, Jtat. Ya jpaskotik participar te ta banquete awu'une, Kajwal, pero ya me jk'ambatkotik kuxul, Dios, te misericordia, ch'aybon ta awo'tankotik te jmulkotike. Te bin ya jpaskotike manchuk stojijibuk a jmulkotik, Kajwal. En el nombre de Jesús rogamos, Padre, ten misericordia de nosotros por todas nuestras faltas, por todos nuestros pecados, para que a la hora de participar en este banquete que nos has llamado, has preparado, Señor, no sea para multiplicación de pecados, Señor, sino que podamos disfrutar de los beneficios que trae el pan, los beneficios del que trae la copa, Señor. Por favor, te lo pedimos en el nombre glorioso de Jesús. Ak'a k'ohtuk ta jtojolkotik, kuxul Dios, te bendición yich'lanej talel, te waj te ya yich' we'ele, te copa te ya yich' uch'ele, ja'uk ya xk'oht ta jkuxlejalkotik, kuxul Dios. Manchuk stojijibuk amulil, Kajwal, ja' jk'optik ta atojol iche. Ja' iche, Kajwal, pokawonkotik a te ta ch'ul ch'ich'ele. Ch'aybon ta awo'tankotik te jmulkotike. Ma me xana'olanonixkotik, Kajwal, banti jowiyemonkotik como ch'ich' bak'etonkotik, ya xyalonkotik, Kajwal. Pero koltayawonkotik te manchuk spisiluk ora jich ya jpasulankotik bael. Teme ay mach'a ya sk'an ya spas sba reconciliar sok te Kajwaltik, este es el momento. Si alguien desea reconciliarse con el Señor antes de, lo podemos hacer ahora. Xu' ya atoy ak'ab, ay mach'a ya xbajt ta alugar, ya sk'opon Dios ta atojol. Teme ay la awal ta jun vuelta, ma jk'anatix, Kajwal, mayuk bi jk'anix ta atojol, te xchiate. Ta skaj te awokole, ta skaj te awich' uts'inele. Teme ay lok' ta aweje, te Diose nok'o yalebelat otra oportunidad. Pasa sba reconciliar sok te Kajwaltike. Y yo'tik ya spasat bendecir sok te pan, sok te copa. Y t'ujbil bendición ya xtal ta jtojoltik. Pero teme mayuke, amado hermano, ya xpastik bal continuar te bin ya yal te sk'op te Diose. Ya yal te sk'op Dios: después de dar gracias, lo partió y dijo: "Esto es mi cuerpo, que es para vosotros, haced esto en memoria de mí", xchi. Te versículo la yal: laj yalbebel wokol a, xchi. La stsak te pane, la xlan y la spuk, xchi. Tsakajik, we'anik, xchi. Jich ya jpastik ta yo'tik, amado hermano, ya xk'ax ta pujkel te elementos te chajpanbilix. Nos van a pasar a repartir los elementos, amado hermano. Pero recuérdate que el pan representa el cuerpo de nuestro amado, un cuerpo que no conoció pecado, un cuerpo, amado hermano, te limpio ay. Pero la yak' sba ta lajel por amor a nosotros. Esa carne, amado hermano, que dice la Escritura, que narra la palabra del Señor, que quedó irreconocible, amado hermano. Eso fue por amor. Eso es el amor de Dios que ahí lo demostró por cada uno de nosotros. Así es que si hoy te has sentido que nadie te ama, el Señor te recuerda a través del pan que un día entregó su cuerpo hasta quedar irreconocible su cuerpo, porque Él te ama. Jun k'ajk'al la yak' sba ta ehchentesbel te sbak'etale, ma laj ba bit'il ya kaltik te sbak'etale, ehchentesbil la jilel. Ma laj ayukix stuk jilel te sbak'etal te Kajwaltike ta skuenta sk'uxulal ta yo'tan. Porque yu'un ya sk'an ya ya'bat tey a te perdón yu'un te amule, ya sk'an ya ya'bat tey a te apoxil yu'un teme ayat ta chamele, melel la yal ta sjun Dios, ta skuenta te awehchenel lek ayonix te xchije, que por tus llagas fuimos nosotros curados te xchije. Todo eso lo hizo por amor, amado hermano. Aguantó cada azote, aguantó esa corona que le metieron en la cabeza, los clavos que entró en las manos, en los pies. Amado hermano, todo lo que le hicieron, le escupieron su rostro, le jalaron su barba, amado hermano, le hicieron cuan cosa pudieron hacer aquellos. Y él calladito estaba. Todo por amor. Y si el enemigo te ha puesto en tu cabeza, no vales nada, Nadie te ama. Pero hoy el Señor nos recuerda que alguien se ofrendó por amor a ti y vales la carne, la sangre de Cristo que entregó un día por amor. Así es que, ánimo, amados hermanos. Muk'ubuk k'inal ya ka'iytik, kermanotak. Melel ay mach'a lom k'uxat ta yo'tan te ma ba laj nax yal, sino que la yak' ta ilel ta skuenta cruz. Amados hermanos, hermano Alfredo. Un regalo que nadie te lo pudiera dar. Nadie más puede dar este tipo de regalos. Solo el Rey de Reyes y Señor de Señores. Mayuk mach'a ya xju' yu'un yak'bel ja' majtanil te la yak'botik te jtatik Diose, te la yak' ta lajel te stul snich'ane, ja' nax te Diose. Ja' yu'un, kermanotak, pastik valorar, pastik aprovechar. Te k'alal yak atsak y yak awuch' te copa, yakat ta k'axel ta juicio yu'un te ch'ul Espíritu Santo. Y k'alal ya awich' ik'el moel, ya xbajat ta ch'ulchan, ya awich' ik'el ta k'op tey a, teme ta tsakoj awuch'oj te binti ay ta mesa, kermanotak. Mayuk problema ya xk'ot ta atojol. Teme chamat o way te abak'etal yo'tik, pero como laj atsak te smesa Kajwaltike, seguro ayotik, kermanotak. Pero teme ma ba laj atsak ta skaj te amul, yak awa'iy aba te lom tulan te amule, ma wayuk perdón ta atojol teme xchijate. Pero cuando te Dios nok'o yalbel atsaka, ja' nax jalbon bin a te laj apase, banti te yajlate, ya jch'aybat ako'tan, xchi te Diose. Obol me aba, kermanotak. Y teme ya awal te mayuk amul y yak atsak te sch'ul smesa Kajwaltik, yak ataj amul a, xchi. Ja' yu'un jala, hermanos, jmul awilotik, bayel ya xjowiyotik, bayel ya xyajlotik. Y Dios ya spasotik perdón. Ja' yu'un la yal te sk'op te Diose: K'alal laj yalbe wokol a, xchi, ja' waj ini ja' señail te jbak'et ya kak' entregar. Pasajik, tsakajik, xchi. Y te jayeb vuelta yak apasike, jich me yak ana'olanonik a te xchije. Después de haber dado gracias, tomó el pan y lo partió y dijo: Toman, y cada vez que lo hagan, cada vez que lo coman, estarán recordando que me entregué por amor a ustedes, xchi te Kajwaltike. Que las cosas viejas de nuestra carne que acostumbra hacer al consumir el pan quede eliminado. Que ja'uk Dios ya ya'botik jujun k'ajk'al, ya xjil ku'untik spasel te bintik k'ayem kotik ta spasele, te k'ayem ta spasel te bak'ete. Que cuando comamos del pan, que se mueran las viejas costumbres de la carne. Ay, chica, hermano, consumamos del pan. Gloria al Señor. Por tus llagas fuimos nosotros curados, te xchi. Teme ay mach'a ay ta chamel, xch'uun awo'tan. Ta skuenta te yejchen te Cristo yak ataj apoxil. Pero ch'uuna sok awo'tan, kermanotak. Beneficio yu'un ja' te ya slekubtesat ta chamel te Kajwaltike. De la misma manera tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: Esta copa, pueden tomar la copa, amados hermanos, y levantarlo. Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto cuantas veces la bebáis en memoria de mí, xchi te Kajwaltike. Laj yo'tan ta we'elal, la stsak te copae, la stoy moel, jich la yal: Ja' copa ini ja' señail te yach'il chapbil k'op. Pasulanajik, jich me yak ana'olanonik a te xchie. Te copa te awich'oje chapbil k'op, kermanotak. Te banti ya yalbotik te Dios te ja' jDiostike y pueblojotik yu'un. Y te banti ya yak' jna'tik te jun k'ajk'al ya kich'tik cha'kuxinel, te bak'ete ja' skuenta lajel. Te waje ja' skuenta lajel, te copa ja' skuenta kuxlajel, kuxinel. Ja' yu'un, kermanotak, k'alal ya kuch'tik te copa, teme ya kalbetik ta jamal a te jun k'ajk'al ya jk'antik te ya kich'tik cha'kuxajtesel. Teme jich la sta yorail bojotik antes te ya xtal te Kajwaltike, teme ma'uke, ja'uk ya yik'otik bael te Kajwaltik jich te bit'il ayotik ta ora ini. Ja' yu'un, kermanotak, tomemos de la copa que es muestra del nuevo pacto que Dios tiene para con su iglesia. Albeya wokol Dios yu'un por este banquete que te permitió participar. Cada uno agradezca a Dios, porque tal vez no éramos dignos, pero como es grande en amor, solo nos pidió: "Examínate, hijo, y ven, toma del pan y toma del vino". Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, muchas gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Una vez más, digámosle: Gracias, muchas gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Wokol awal Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, por este privilegio el que nos has dado, el estar sentado a tu mesa. Gracias, Padre amado, por tanta misericordia. Gracias, Jesús. Gracias, Padre, Hijo, Espíritu Santo. Muchas gracias.